sikelelanga. Ngifuna ukuthi Thixo ngizibuyeka ungangenzelanga le nto engiyifunayo. Ngikhalani cabanga ukuthi uhambo lunzima. Uthi lo mhlabelelo nimfunela umvuzo omkhulu kanti ningamagwala. Ngenane masangweni akhe bokubulela semakhosini akhe eboni ulelani ibani nokubulela kuye nitobi ika amalakhe angishaye izandla sishayele noThixo wezulu kodwa nomhlaba nowabakhona izinto zingekabikho nowadala zonke izinto lo oyinkosi phezu kwenkosi ewunkulunkulu phezu konkulunkulu uhleli ngasekunene kaThixo utahuzisela thina imihla namalanga abekho njengaye abekho fana naye We love you, Lord. We are children. We are children. We love you, Lord. Oh, Christmas, come on up, Peter, my sin. Oh, somebody love you.
Bantwana bayethe Nkosi. Izandla zikaJesu bazalwane zingane. Sizoyezwini bazalwane. Sengamthola mina. Ungamthola nawe. Uyesima. Let's phila kibo. Let's phila kibo. Oyini bazalwane. Oyini bazalwane. Ungamthola nawe. Iyambhora. Kanti ayasibanje basihlabela nje lo sihlabela kuye uhlala kwindumiso umthetho wakhe. Umthetho wakhe unguThixo wendumiso yabangcwele. Uyathanda uhlala kuye. Uyathanda abangcwele behlabelela abephakathi kwabo. Ndidla ngokuthi xa ndithetha inethi izitrongo eyayivalelwe uPawulos was the size of God. Ngokuthixo wenza indumiso ngoba uyayithanda wakhangela ibitshoko eliphicana wafuna uyohlala kuyo kangafika abangcwele bevalelene esiseleni esincane wadanisa uJehova kangakaba kudaniswa omkhulu kunabanye. Nakanje isandla Jesus awushaya isandla kokugqibela egameni likaJesu. Yini bazalwane anisathi akumbanga endlini kaYesu. Yithi makelo nabathatha umbanga endlini kaYesu. Yithi inakhona umnikazi wendlu. Obaba abanabanja ingahleli niphose phandle. Niphose phandle. Kahle nithathe banabanja ndinijule phandle. Niyamthanda uJesu athi ma khulula umoya wa ahlabela ikhapazana bayiphinda phinda lengoma athi niyamthanda uJesu khulula umoya niyamthanda uJesu khulula umoya wami wa Hallelujah.
isithuthi sethu ukubopheke kwabuhleli kuye. Imenza hlekwe. Kulula bazalwane uJesu. Let me not waste your time. Kala ikela babu. Ikela babu. Okanye undikwazi undi-adjustela yona xa ndihlala ingabi ngaphezu kwam. Cela sibuliseni kwangosame ngenyawo umpostile incebe yenkosi yakhona phakathi kwethu the lady apostle umgcotshwa kaThixo mampela egameni likaJesu waseNazaretha. Incebe yenkosikazi abanesiphi izandla ezifaneleyo egameni likaJesu waseNazaretha. She is anointed of God. She is anointed of God, bazalwane. Loninzi ugqoba phandle kodwa lakhe kusuke ezulwini. Akudingi bathethe, but you can sense it xa ungaphakathi around yena. That this woman of God is anointed by God. I can celebrate the anointing and the grace upon umpela ekuseni egameni likaJesu waseNazaretha. Shayizandla zakho kakhulu egameni likaJesu. Indema ungenzeleli sebenwenzela by clapping for her. Le anointing phezu kwakhe ngaphuma amajoko phezu kobomi bakho. Shut up. The things of the spirit to those who are carnally minded are foolish. They don't contain umgqotsha kaThixo, it may be foolish. But kuthi nabantu bomoya siyayazwa ingamandla lento kaThixo, because you cannot celebrate the one God has anointed and remain the same. Ever. I cannot in my whole life touch a man that has been anointed by God. I can never touch a case. And shows in this cannabis. Let's clap hands for the woman of God. In the name of Jesus. Come on, you cannot be normal like this. You cannot be normal like this. The elders of the church, they are fathers in this church. A church that is governed by fathers. Amen. They celebrate the fathers that and fathers to be in the family. Protocol alokhu sipho sikhokhele khona umphathi omama aphuma umbonga simshalele izandla bazalwane unyuliwe ukuba abe umuntu omkhulu abantu abakhulu besiyabagobela izandla asinamona thina uba umkhulu phakathi kwethu sigobela izandla uma ngabagobeliyo abantu izandla engakho umuntu othi agobela abantu abakhulu kunayo izandla ngakwabi. Leadership, hallelujah, the child of God. Sometimes under the child of the spirit. No, from no for the people. No, from no for the people. Come to people and will enter. I'm the end. And that's why I'm a land of Fusaba. I do better don't really went to Sako. And this is the last summer was okay. Watu tafite betu Goliath. Watu mnyama na bando. Agobekuwa isana kwa tafite na. Ungena kwa mnyama na bando. Which means this doesn't tire. The victory goes to the one who is leading you. Oh, I'm at the end of the Let's tell him plans back to the cross. They are returned and to look at Christ. Oh, Jesus. Hallelujah, Masalwa. Oh, I tell you, Masalwa, tell him Kulula. Yeah,
Hallelujah. Ngixoxiswa ngamandla ngesaba ngoDisemba ngeva shu. Hathi uzokuba into ezifitshane. Ufundisi bangokuthi ibhaji. Kodwa yaqeka kanti sicela. Ngeke ufuna ngicele kunye. Bathi cela ukukhulula ngifune ngiyakufuna ngabazali. Enza kuba xa umakho usebenza kuya. Hayi bandla ke lifumele. Nokho lesethi ngicela ayina economy efitshane. Ina economy emide. Amen. Chana ke nto bakhoba mama kodwa bale bhaji elinika yena. Azothatha umkhamu lebhaji. Hayi ngenanga phezulu ngomtshatweni nje. Umkhamu sohlala umkhamu. Sikelele uThixo nkosikazi. Akho. Ngoba salwane ndiyathanda man. Hallelujah. Awenze isandla. Umnani manje umuntu oqhumbileyo namhlanje bayino ukuqumbele into lena yedwa. Khawuthi umakhelwane uYesu umhle makhe. In case umakhelwane wakhe akana knowledge yalento esikuyo. Sisentweni umuntu omhle. Omhle kubazi Yesu. Athanda mbone ngemisuthi. Kodwa ubuhle bakhe ndiyabazi. Kuba ubuhle bakhe buvamise ukubonakala emntwini. Angene kuye. Uye uthi nokuYesu ungazange wambona. Ngoba umuntu ongenwe nguYesu akunike ipicture kaYesu. Kuba yemani kanti uYesu lona unje. Wawuke wamnakekela umuntu orejectweyo. Ube ungumntana kaYesu. Sizayenza impazalwane. Soze nilibazise. Ndike ndathola ifoni apha uma umthole nomncinci uyasazi isistory last year. Thola ifoni esitulweni baCapitec eset. Right telephone and xa ngithi ndiyajonga le app akungene kalula ngomuntu onebusiness. Imali lapha ayinganga nto. Bendinobenza ubushimbilili. Ogqiba ndijuke negama Sulumlomo. Ndibuye ndizodumisa ngani apha. Haleluya. Khake ngoku ndikhangele umnikazi wale phone bani nase uyangeneka na WhatsApp akonto ilokiweyo mana. Ngiyibhale na WhatsApp ba umnikazi wale phone ndicela ndifonele ngibhale number yami kwi-status sakhe sika WhatsApp. Andifonele ndithole le phone apha. Benza lo nto. Andizohamba nalo belithe mamtholiwe ibali ungakunaxhala. Siba kwezindawo. Amen. Ngeke bafike ngoba ndibuye center. Ndiye kulo muntu kanti yalapha kwameli eshop. Yalatata by shop. Beyabona phone. Ifike ngimnike lo tata le phone. Ndibo kwalo tata uyithukile lento. Ndiyenzileyo. Yayiva. Lo tata bese sithi hayi ngumzalwane wena sonke. Akekho umuntu owenza lento ongumzalwane. Yabona lo muntu. Ndiyawela kamunyanisile kunenxa kaYesu. Haleluya. So ndizakuthi uyakwazi umuntu ubona uYesu ngento wena oyenzileyo. Umuntu aqonda uba ndinepicture la tata indlela wayendijonge ngayo ba kanti nyani man abantu abanoYesu banje. Because abantu abanoYesu kufuneka balunge bazalwane. Afunanga ukuthi unoYesu but kuyakhalwa ngabo. Ukhohlakele. Uyayiva yethu unoYesu. Awunamnyama nomakhelwane wakho because wena wachitha amanzi phambi kweyathi le ndawo umakhelwane wakhe angafuniyo ukuba wachithe kuyo. Ugqiba wena uthi awuzungabachitha amanzi. Akho mntu nandawo umhlaba kaThixo ukutsho wena usisiwe wamkele uYesu umhlaba kaThixo nyana uxoki. But ke uyayazi ba xa uchithwe amanzi abaxa ushushu kuba kwimbukayo. Usobungena kwenza into enithi njengomuntu osindisiweyo. Ugqiba xa ubuzwa kwenesibindi sothi umhlaba kaThixo lo awuzovanga mntu. Senjithe zanto ziningi zento zingcwele sivangele nemdaka tu. Ibe into incinci ngaka xa ungayixa uyijongile wena. Amen. So siyambulela kuThixo ke oyinceda impilo yethu noyisindisayo impilo yethu. Kabe sewucetha umakhelwane ke uthi utata makho ndiyamthanda. Amen. Cela amen nje. Ndicela le ndikhala ikhazi umuntu ofocusleyo okanye isapha. Le khala ikhazi umuntu ofocusleyo okanye ayisapha. Haleluya. Bazalwane into ekhalayo inangenza umuntu oshumayelayo. Iyaphazamisa xa ingayenzi into right. But xa isenza kakuhle imenza lo muntu ashumayela acinga upowerful kanti unyuswa yile itshoyo. Amen. Ndicela uziqhubele izandla ngobukhona bakho endlini kaThixo.
Amen. Uzuqonda basingabantu abanothando mama kule cawa. Ndibona ngoba umuntu owayeze naye umuntu umkile. Kodwa yena lapho. But la mntu yena wayeze naye. Yena uthi. Kone uthando ngabezibani uthando. Kuba ungasa nomuntu angafuni uhamba. Nandithi bangafuna ukuhamba. Amen. Ngicela sijonge sandeni incwadi bazalwane. I-right le ikhalayo silondo. Oh. Iphapha incwadi yesiKronike, the Book of Chronicles. Sisenande siqhuma fundi. Incwadi yesiKronike, the Book of Chronicles. When Sunday school. When Timothy. Jesus. The Book of Chronicles, chapter 32. Oh, can the accent come slow? Chapter 32. Abesini. 2nd Chronicles. Where you start? There you start later. 2nd Chronicles. Okay. I'm late. Oh, I was wrong again. Izwi lenkosi ke bazalwane masilifunde iqala asizofunda kakhulu. Asifundeni uverses asifundeni uverse 13. Aniyazi na into endayenzayo mna nobawo ezizweni zonke zamazwe la baba nako na nokuba nako na othixo benhlanga zamazwe la ukuwahlangula amazwe azo esandleni sami ngumbuso. Kuphi na othixo bonke bezonhlanga bazisingela phansi obawo owabanako ukubahlangula abantu bakhe esandleni sami ukuba abe nako uthixo wenu ukunehlangula esandleni sami. Chapter 32 verse 13 losifunda chapter 32. Sifunda sonke. Verse 14. Kuphi na othixo bonke bezonhlanga bazisingela phansi obawo owabanako ukubahlangula abantu bakhe esandleni sami ukuba abe nako uthixo wenu ukunehlangula esandleni sami. Ke ngoko makanganilukuhle uHezekiya makanganikhohlisi ngokunjalo musani ukukholwa nguye ngoba akubangabakho namnye uthixo wazo zonke inhlanga nezikumkani owabanako ukubahlangula abantu bakhe esandleni sami nasesandleni sobawo obekaphi na yena uthixo wenu. Sibaleke siyofunda uverse 20. Bathandaza ke uHezekiya ukumkani noIsaya unyana kaAmozi umprofeti ngenxa yoko bakhala basingisa emazulwini. uYehova wathuma isithunywa sakhe sezulu sawenza athi shwaka amagokha anobuhoti neenganga nabathetheli emkhosini wokumkani wase-Asiriya. Amen. Masipheleni apho enye indawo ndizayinatsika ngokwami. Apho sifunda khona cela sivaleni iBhayibhile zethu. Apho sifunda khona izwi lenkosi lithetha ngokumkani uSaneriphe. iBhayibhile ithi ukumkani uSaneriphe ukumkani ebenehistory. Niyamva nani xa ethetha uba
uthetha njengomuntu onamava. Ukumkani uSanelide woyise izikumkani ezininzi. So lento yakhe yokoyisa izikumkani ezininzi iyambetha because akananhlonipho koThixo bendlala. Yayivana nohlobo luzibona lona lungengokumkani kuphela but lisesihlalweni sabo nokuThixo, because he does not challenge only the nations but he challenges also their gods. Bazalwane ngicela nisondele. Xa challenge uSanelide challenge mina nodwa but ufuna noThixo wena. Uza kuHezekiya ukumkani uthi Hezekiya ayivanga into engiyenzileyo. Uba nababulala ukumkani bamazwe ndabulala noThixo babo. Oyini bazalwane ndiyacela amen. Uthi ke oyena uThixo ebengubani? Uthi kanakwazi udestroy izithixo zalamazwe. uThixo wena unakho na uba nganisindise esandleni sam? Esami isandla sinamandla kandibethi isizwe ngisibetha noThixo baso. Bazalwane, let me remind you, uHezekiya usenelibhulibele uba sinoThixo onehistory yakhe. Bazalwane, ndivile uba ukhe wahamba noIsrayeli endlala. Shaphatha ndivile noThixo uSanelide akavanga ngaye. uSanelide ujonge yakhe history. Kangabuzise ngoJehova uThixo wethu, kangabuzise ngendoda amadoda, kangabuzise ngegogo emfazweni, kangabuzise ngalophendla ngomlilo. Ulibele history yakhe. Akamazi uThixo wethu nako ukuba angasisindisa. Inkwenkwe enguGoliyathi yayike yathuka uThixo wethu, wathi uDavida ngizikuwa into enyapha kuwe. Uthuka uThixo wethu wena. Ubungubani na nkwenkwe ndini? Ubungathuka uJehova. Andithi ngegama lam but I come in the name of Jehovah our God, Jehovah Elohim, Jehovah El Shaddai, the one who is and is to come. No echo
yakho. He's able. Indoda ena 37 years ihleleka ngweqhinga Pinterest. Abantu bephila yona ingaphili. Ngeminazana ithile. Ndisizela luhlela apha kwesi situlo. Ungayaziyo uba kukhona leminazana ithile. Azawuzibonakalisa ngayo uThixo. Ibe ngathi kudala ulimale noma wonke watsala nzima ngoba kufike minazana mini kaJehova uThixo wethu. Uthi uYesu tonqabela elabadala namntu. But before him stands a man. His name is Jesus. Uthi ubhalayo namphakamisa uJesu waseNazaretha. Ukuzeke igama lakhe onke amadolo gobe yonke imilomo imvume that Christ is the Lord. Nonke ngaphansi uyathetha. He speaks without knowledge. Sometimes you panic. Ulibali buhamba nabahambi. Kabakhalaza nawe yakhalaza. Abanyathisi. But when I know exactly, bantu ambuye. Elona uthandinamntu. Andinamntu. Othi ka amanzi ethe axotsha-axotsha andifake kuwo amanzi ukuze nam ndiphile. Wathi uJesu phakama. I'm here to tell you that arise and shine, for the time has come and the glory of the Lord comes upon you. Ifikile imini kaThixo, ifikile imini kaThixo. For we serve a good God. We don't serve a bad God. He is the same yesterday. He is the same today. He is the same forever. Hey, Mama Salone, akatshintshile Thixo. The God in the valley is God in the mountain. The God of the day is God in the night. The God of the bad times is God in the good times. I don't know about you, but I don't know your situation. God wants to summon on the slave. Unamakoshate. Ipatakashi. Otu sana lipe sautandazi. Marana nindugu uhlezi. He says it with confidence. Nikathi lo athi uThixo wena uzamsindisa. IBhayibheli ifunda sizawuthandaza. Ithi ke uHezekiya noIsaya umprofeti ebazalwane ithi baya kuThixo bathandaza babiza kuludelelwayo andazwe uzilwela amadala. But bona babizwa kuludelelwayo because uhleka wena ahleki wena, but uhleka uThixo wakho ogezela wena ogezeli wena, ugezela uThixo wakho obamba wena abambanga wena. Kodwa unonjela ubabani
Nkosi uhlale altareni uthi asivumelani ngalento. Khawuthi kokuthuma ngisaneripe athi ukuthiko wakho uzekala nambili usikhuphe benhle ufuthulungile ela sifija ithethi lo kawuyamthanda uthiko uthi wena ngeke ngisuke kuwe. Abantu kabejonga wena bejonga ifayili yakho akuhlanga mani. Umthandazo kaHezekiya no-Isaya umprofeti wazidungadunga intshaba wambulala noSaneribe. I am here to declare uba noSaneribe uyafa, noSaneribe ubamba impilo yakho, noSaneribe ukubambayo, noSaneribe ukwenza ungamkhonzi kakhulu uThixo. Lifikile usuku lwakhe lokufa. Because the Lord Jehovah has risen. Akafanga bazalwane, kodwa he has risen. He died and he arose. Ukuze bazinto ezifileyo zibuye zivuke. Nothing can be dead in your life. Ekhona umfusi wezinto oshata palama. Ufuna abajonga abantu. You know exactly that this message is for you. Exactly. That is step forward. In our history, we are born and let I cry now. Because Usaneribe Ngati, he don't mean black light curse parrot. Usaneribe uti naba umakulu wako, tabamu mama ako, tabambo puti wako wanukutingumba. This is not about you, but there's a strong man in your family. There's a strong woman named Usaneribe. As long as I live, I'm going to source the Babento. Namunazamu waka, Usauchano Siswako, Waikawa Inisinto, Patitonga Latili. Kukonu Usaneribe Omile, until no progress in this home. But in the Italian Bible,
uThixo waphakama wambulala uSamuyeli. Not today. Phela ixesha lakho Samuyeli. Phela ixesha likaSamuyeli. Phela ixesha likaSamuyeli. Not today. Not today. Bayithatha kancane mama. Ungathi kudala ngeza altakhona. Ayizizwe zakudala altakhona. There is a special anointing and a special power for today. Uthixo namhlanje udilisa noSamuyeli. Ndifuna nawe ungaphangeli uze ngaphambili. Wena ukhala isindisiwe. Ucinga noyena. Ucinga noyena ngale nsindiso. Because wawucinga izinto zaba lula. Mhlaza mthathu Yesu. Ucinga notshintsha indawo. Awuyazi uba mawuthini. Cinga mhlawumbi urilocate uza kunceda. Nalapho uyakhona uSamuyeli uvalile. Limakata la boshanta. Rabakata la boshita. Librakata la boshita. There is a calling upon your life. But I'm only defeated later calling yako. Because utu Samuyeli akongia usabe kumfundisi wekhaya. Nani nyao? Utu Samuyeli soze beko kumhlabela wekhaya pheke phambili. Lethu Thixo unika yona, it's meant to bless nations.